So far, sir, as of now, ongoing latamet di investigation tayo tapno matuntun no sino man deti suspect tayo and no anya man itiga po na no apay napasamak deti nga insidente. So far, isumet lang tikas na tayo. Umet sa bali mabalin tayo at umet ti nakakita nga directly no sino man dito awan naka-identify kanyada. So as of now, pagtitinulungan mi pelang maimbestigaran, maalan no niya iti motibo ken masarak dito yung suspect tayo. Sir, hindi kayo nagpalpalipot, ano itikas ang background dito yung biktima? So far, sir, dito biktima tayo is agidel deliver lang iti ano, sir. Agidel deliver iti ito itlog, ben sir. So iti naitama ka DJ biktima ken dagitay kanang klase paltog sir tinusap. So far, sir, ang kupay nga may met dito may disclose unay ang dito napasamak ket parang ulo nga daw iti so dead on the spot isuna. Okay. So possible na sir pina talagang tinambangan ba nito? Possible, sir. So at kita mi dito amin nga angle na, sir, and amin nga possibilities tapno madeduct tayo no nya ti possible nga nagbalin talaga nga kapasamakan na, sir. Sir, iting tape ang kikita dito yung nagluganan na dito yung van na right side ti natatek iti bara, sir. Tapos iti nabuong sa iti right side ti sama, sir. Bale driver side no ka, sir, iti ti natamtamaan no ka, sir. Sir, EJ nakapasamakan iti insidente. Kumusta mo EJ sir? Adda ayuba kadagiti kabalbalayan wenno asbig sir kadagiti kabalbalayan? Ka-DJ location na, sir, is awan matatao di talaga, sir. Ano na yung matatao di, sir. Kaya actually, ka-DJ nga pasamak is napalabasan pa iti tropa tayong agpatpatrolya nga DJ area dito yung biktima na gidel deliver or no nyaman ti business na nga bubraen na jay. Kaso hindi napalikudan lang may kat napasamak met dito yung nga sitwasyonin. So, alam nga ti posible nga motibo DJ ng papatay kanya na, sir? Bale, so far, ma'am, dito lang ti is-establish me kasi narigat met nga ti agbasta-basta kami. So, i-establish me lang no nyaman iti motibo. And adamit ka di masir-sirip min no nyaman iti possible na. Hami met ket nga i-close ijay mismo. So may met nga i-widen up mi pelang ti horizon mi, kitayon mi amin nga anggulo nga possible. And then saka kam to ag narrow down. Sir, posible ba nga dagiti gunman kat sinursurot da? Dito yung sir? Possible deta, sir, nga nga napasama. And possible met ket di nga since fixed met iti ruta ti tao is amudan nga lumabas si sunay jay mabalin met. Yeah. Sir, iti datos tayo ti PNP pa na dati ba diti kaunaan nga shooting incident itatatawin siya? Yes, sir. So on my part sir, iti may baga tayo iti publiko no kahit kita ditulong kung na nakadagiti nagkita go ahead sir. Ayan, sir. Doon takman basit iti tulong kadigiti amin nga adaam muna nga impormasyon o adaman nakikita da nga mabalin nga related ka dito yung shooting incident. Ayan. So, DJ lang, sir, ma'am, na dawatik lang tulong aglalo iti publiko. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.